Zodi táki toó, yían mazé uggúa koborostan asé diya, koboror gujjar mazé, thiañrar mazé hélan di di, musolmanor fuaye filim sar, musolmanor fuaye oboido hás sar, musolmanor fuaye gan fúner, koboror thiañrar mazé hélan di di, bout musolmanor fuaye oboido gan fúnodde asé. Aññí edde fuaindóttu zodi Allar dhor tákito, koborot boi tákito, koborostanot boi boiyóre, aññí edde fuainde honódin Allah naras óde ham gorí nofaittam. E musolmanor juwan, tuñí koborostanor dháke boi boi sokka kélodde, musolman báiyain ól. Edde aile kiyamotor maçor mazé zaga yíanor dani gobá dibo. Beggíne gobá dibo, honnór mazé ki ki goijjós, iín beggíne gobá dibo. Hoóde no, misá hotá hoiyúm de ahérator mazé zai. Allah formadde, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Eçé na, duniyar mazé misá hotá hoite gura di félaiye. Ahérator mazé zettór mazé aññí edde onoré tíya goráibo. Gunágar maincóre bóle zubanor mazé kudurotir pelastar mari dibo. Ektór mazé háte ki ki guná goijjó, iín beggín háte gobá dibo. Thénge keéngorí giyó, iín thénge gobá dibo. Háribolla cúzuk nofaiba. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Beggúnottú Allah formadde, añár hañsé aá foribó. E musolmanor juwan ól, onottú zodi moutor héyal táke dóile, musolman bái bondú ól, hámaká to mora foribó. Allah naras óde ham nogorá foribó. Kemor mazé 14 lak manúic óiye hoór, 14 lak óde óde mobail óibo, aró beci óibo holla. Beci óit fare no, ek góror mazé tinnúa sairgúa den táibo. Tinnúa sairgúa thas mobail tákile hom fokkó dinor mazé ebba hom goilleyó 100 guná goríbo maincé. 100 guná zodi ekzonor gaa foredde óile 14 lakor gaa hodin foribó? Edin guná ódde óile endilla koumoré Allah pake rahám goríbo né? Endilla koumoré kamiyab goríbo né? Goríbo né? Dehili cóoror mazé bóle maincé endilla ya, alem ókkolor hotá nomanite, nomanite, nomanite ekebare zot tuli félaiye Allah pak. Ó mare, foitto mosóide mosóide elan gorédde, e oboido haz goróiya fuain ól, iín bad do, zor bono giyé goi, dán mori zargoi, gula zori zargoi, uth wagaira faní hái nofari mori zargoi. Tuáñra guná sári di Allar hañsé touba goró goi. Moidanor mazé manúic beggún neeli giyé goi. Juwanor bote juwan, alemor bote alem, gurar bote gura, beggún fath óiyore, cúddo óiyore, beinna 8ta baze óite loi bóle asor céc foijjonto Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, touba gorí de, añárar toubare kobul gor, ekká zon nazel gor," en hoi hoi Allar hañsé touba gorér. Ekka ekka miyól accíl de bóli sáf gorí sáf ói giyé goi dua gorér. Ó Allah, ya kene miyól accíl de, ito besáf ói giyé, ete asman dahá za. Kintu touba gorédde thík asé, bura buri alem ulamaye ekhlase touba gorér. Kintu fisóne hodún juwan ól asé de, uno hoddé intu neelile mottor, óde óde neçor mazé zai mobail saiyum bái. Kessú dile dile ói giyé goi. Allah bóle asor foijjonto. Asor céc ói giyé ar uggúa bóle gurar suar bóle duwá manúic aiyér. Eçe uggúa maiyafua ar uggúa morotfua. Moidan yíanor mazé lami mottor. Uitará dua gorédde dekíyore, hoddé aññí ekká munajat gorí ana. Munajat gorédde, eçe maiyafua búa gorai diba bóle, íbar maa solat gurar, gari solat dibar maa. Ganzá horor kuna dóri bóle, "Ó Allah, e decór manúic bóle háiloi nofarer. Ó Allah, edún maincé 9ta baze óite asor foijjonto dua gorér, tui zon nazel nogorós. Robbal alamin, ibá añár maa, añár maa ibá balek óile tui honó alga furuce añár maar cehera nodeké, alga furuce hotá nohó. Añár maar fordawala ganzá dóri dua gorí de, Robbal alamin, dec yíanor mazé ekká zon nazel gor." En hoi maar ganzár nam dóri zettór mazé dua goijjé, Sekenor bútore bóle Allah miyol aní di jum jum zoddiya dóijje. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, guná zettót mazé bicí óibo, Allah zot tuli félaibo, borkot tuli félaibo. E musolman bái bondú ól, keéngorí borkot zargói só musolman báiyain ól. Boro boro maincóttu dhoóñr dhoóñr biyaram ói zargói. Kompiutar eksere dile yó biyaram dóri no farer. Kiyólla hoi faro né? Aññí edde guná gorór zoriya Allar nekkar nekkar banda asé de, ínottú den boro boro biyaram ói zargói. Dhaktarhánar mazé zai só, 100 manúic zodi ekkán dhaktarhánar mazé bottí ódde óile, 80 zon Ruáingga musolman. Kiyá? Foittó góre góre, foittó duare duare, gan bazanar filing óite loi bibinno oboido ham soler, yíanor zoriya Allar bondare bibinno dóronor biyaram mazé mubtala goijjé. Etolla Allah formadde beggúnottú mara foribo, morile koboror mazé rakí no dibo. Allah formadde añár muúntu házir ówa foribo. Házir zodi ódde óile musolman óiyore házir ówa foribo. Zendilla óur barir mazé sahár logile Allar bondar zamait dam bari zagói. Allar bondar zettót mazé iman amol duniyaittú zaibo, Allar bondar íbar dam bari zaibo. Allar pegambar formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ó musolman maiyafua morotfua, Allar pegambar formadde, ó añár ummotor maiyafua morotfua, tuáñra moutor yadgari bicí goró, moutor yadgari ze honikka bicí goríba, e moutor yadgari goródde manúic ónor kúcire bóle moutor dhore hái félaibo. Kúci no laibo duniyair mazé. Allah, añár bafe gelgói, añár dadaye gelgói, añáttu yó mora foribo. E hotán ze honikka zofibo, manúic íbattún duniyair kúci no laibo. Duniyair mazé kúci goittó mone no hoibo. Aziya musolman bái bondú ól, aziya doriyar mazé bácibar Ruáingga musolman engorí bácidde, honókiyattún hóbor nái. Musolman bái bondú ól, añárar dec hoçé, aziya faáror mazé terfalor bacár tole táki táki Allar naformani gorídde bondú ól, honódin kamiyab no óiyo. Aziya Mongdu óite loi Antala Bottala foijjonto uggúa musolman Allah dhakibállai Arkanor zominor mazé nái. E musolman bái bondú ól, ze honikka musolman hísabe no solibo, Allah bóle manúic ónore honódin zagar malik no banaibo. Allah formadde, ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. Allah formadde, añáttu mone hoódde komzurore zominor girós banaibálla, kintu añár komzur bondaye zeén komzur banailam, komzur banai de thík asé, aññí zettót mazé zominor malik banai sair, tará zominor malik bonibálla cesta no gorér. Ére zomin háre dibo? Musolmanore zeén gorí solto e bafe no soler. Ek musolman báiye areggúa musolman báiyore kotol goitté no dhorar. Ek musolman báiye areggúa musolman báiyore ziyol hánar mazé dhúkai dite no dhorar. Thiañ bái di 2 bosór suri aiyédde uggúa manúic, ar 1 lak thiañ bái di aró 5 bosór mar ziyol hánar mazé fosai félaiyum. Aññí óilam de bagor fua bag. Eén hoi bout maincé, bout musolman báiyore ziyol hánar mazé fosai féler. Endilla ze honó koumor bútore hásada hásadir biyaram solibo, koum ínore Allah pake honódin kamiyab no goríbo. Añárar ei Bangladecor mazé howa hijrot gora foijjé soó sai. Eén hoi hoi kuitte kuitte ebbe uçánor mazé fakka fakka táke bout manúic asé. Ejazot dile dur goli ek kuñot ola zagói bout manúic. Etolla musolmanor golot golite agottún ejazot laibo, yar fore zai asé de gór yíanor maincóre salam diya foribo. Salam dile tuáñr faida óibo. E musolman bái bondú ól, aññí e donottú zodi jonnoti wala boni duniyaittú zaito mone hoódde óile, Allar hukum, Rosulor torika mutabek sola foribo. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra rastat no boiccó. Kiyót no boiccó? Allar poigambor formadde, rastat zodi sáhaba keram ókkole sual gore, "Ya Rosulallah, Hóde rastat no boi hoçé boitam? Góror mazé morotfuain hodin 1 gónta, adá gónta boi táile dórforani aiyé. Añárattún rastar mazé búa foré, rastat no boi añára hoçé boitam? Allar foigambore formadde, rastat zodi boiyó de óile rastar hókore adai gorá foribó. Rastar hók ki? Honó maincóre musolmane musolmanor lot faile ek lombor salam gorá foribó. Tuáñre honíkka salam dile salamor juab diya foribó. Dui lombor mazé nizor sógore hefazot gorá foribó. Sógore hefazot gorá mani emmikká saitam né, maiyafuain añçá-uñça goríbo, faní loi rasta bái zaibo. Endilla maiyafuaindor ikká soónottún tuáñra sógore hefazot gorá foribó. Toi mumin boni faribá. Mumin bonile jonnotot zaite asan ói zaibo. Mumin bonile jonnotot zaite asan ói zaibo. Ar uggwá hadisor mazé foigambore formar, حق المسلم على المسلم خمس. Uggwá musolmanottún ar uggwá musolman lai fañssán hók. Ar uggwá hadisot sóuwan hók asé. Ek lombor mazé óilde رد السلام. Salam dile salamor juab don. Yá juab de na? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí dilam sunnot. One fúinno de óile tuáñttún juab diya foribó, wajib. Toi salam zodi honíkka diye de óile, yián tuáñr hók, añí tuáñre dilam salam, tuáñttún juab diya foribó, tuáñr hók ói giyé goi. وعيادة المريض. Ar uggwá musolman bái zodi biyaramot foijjé de óile, musolman íbare añí edde onottún saito za foribó. Yián ek musolman báiye ar uggwá musolman báiyor hók yián. Allar foigambore formadde, honókiya zodi beinna fozorot uggwá dini musolman báiyore biyaramot foijjé de endilla uggwá báiyore beinna fozorot saito giyé de óile, bel góle foijjonto saito giyé de manúic íballai 70,000 Allar rahámotor foristaye mogforotor dua gorát tákibo. Hó házar forista? 70,000 forista. Zodi házinna mogorifor nomaz fori zodi one uggwá biyaramma saito giyé de óile, mogorifottú óite loi bel uçé foijjonto raite rait bor 70,000 foristaye saito giyé de manúic íballai mogforotor dua goribo. Alhamdulillah. Tin lombor mazé واتباع الجنائز. Jonaza zodi óiye de óile, añí edde onottún hók de, musolman bái íbar jonaza foronnan. Honókiya ek musolman báiye ar uggwá musolman báiyor jonaza foribo. Manúic íbar jonaza foijjé de manúic íbar amolnamar mazé ek kirator sowab lekí dibo. Ek kirat mani Uhudor far borabor. Uhudor far no dekí, añára Tongur far nái ya? E borabor za sowab dan goribo de Allah pake uggwá musolman báire jonaza forile. Honókiya zodi jonaza fori baade zodi dofon diye de óile dui kirator sowab dibo. Alhamdulillah. وإجابة الدعوة. Dawot dile kobul gora foribo. Hé? Íbar bou hóde randi no zane, héçe ká zaitam. Bout ulama ekram ókkole hoó, "Uzur, tuáñra endilla mana goró, ítarar mazé onora hána háito giyé de, tará góror mazé beggín harami." En hoó, tuñí eçe ká gila, eçe dawot dile hámaka kobul gora foribo. Córiyot ekkán ekkán mosola asé de, Allar foigambore formadde, "ظن المؤمنين خيرا." Musolman óile musolmanottún ze zendilla, endilla arek báire guman gora foribo. Bálai murad lowa foribo. Bálai murad loi zodi one imam sáb zodi tará góror mazé dawot di hána háito giyé de óile, óito fare Allaye tuñí hána hónor zoriya Allar bonda oboido ham gorédde íntun onor ikká saiyóre bekailo ait fare. Etollá musolmane zodi dawot diye de óile dawot kobul gora foribo. Foigambor sallallahu alaihi wasallamore ek Yahudir maiyaye sóol uggwá zoba gorai foigamborore dawot diye, íba musolman no. Dawot di baade bóle sóol íbare buinne de, bic diyóre buinne. Ki di? Ek rewayetor mazé asé de, tel no de, bic di buinne de. Otoba tel di fagai de, thík asé, Rosule ze hána diye beggínor mazé bic maki diye. Subhanallah. Bic maki diyé hoódde, Allah, Allah, Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót mazé hána háite boiccé, aró sáhaba keram ókkol boiccé. Hána zettót mazé sáhaba keram dui lukma mari diyé, kintu zetará háiye tará dui ekzon bóle e hólor bútore mori giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allar poigambore bóle engorí góra cúk loi zara. Etunor mazé zetalor mazé hána diyé Yohúdir maiyaye, hána ínottún dhairek Allah pake mat kúli diyé. Subhanallah. Hánaye hoódde, ya Rosulallah, Yohúdir maiyaye onoré duniyaittún fúrai felaibálla e sóol buinné dé, ín beggínor mazé bic maki diyé, one no háiyo. Zettót mazé hánattú mat fuitté, maiyafua íbaré fusár goré, ó maiyafua, ín tui kiyólla goijjós dé? Eén hoiyóre ar maiyafua naiyéri gurái hoódde, ya Rosulallah, one onoré dawot diyé dé kiyólla hoi faro né? Foittó nobittún ekkán ekkán mucjeza asé, one zodi sóiyi nobi óile, bic maki diyé dé bát unor dónik nobi de yían sakki dibo, étallai dawot diyé dé. Ya Rosulallah, etodin añár ma bafe añáre egela goiccé, onoré misá nobi hoiyé, añí buzí de one cócca nobi, one ekká hát barai do, añáre ekká musolman bano. La ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah. Ya Rosulallah, one cócca nobi de yían buzí farilam. Hánaye zodi gobá der dóile, cócca nobi de yían zodi sóolor gustottú mat kúler dóile, añí ke tuáñre no manitam. Eén hoi musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ókkol, étella ek musolman báiye zodi areggúa musolman báiyore dawot diyé dóile, yían kobul gorá foribó, yían tuáñr hók. E zomanar mazé dawot de dé, zetarár hoor dufas ówa, melar mazé dawot de dé musolman báiyaine tuáñgor tuáñgor gunóre. Gorib manúic ziín tuáñr atarafor mazé din dheli haz gorér, onor góror mazé bou aníbar cót bout din óite gorib manúic acá gorí roiyé dé, ó Allah, e ruh yíane goru gusto forane mager, sóolo gusto forane mager dé, ek bosór óiye. Gorib manúic hísafe femlir mazé manúic beci, dine din thiañ 500 thiañ hamai, azinna e bosór bazar goríle fan háibolla thiañ no táke. Ó Allah, bout din bade acá lager dé, gusto forane mager dé. Añáre góror dháke zibá ze bái ókkole bou aner, óito fare añáre dawot dibo. Eén hoi hoi bout gorib manúic ókkole acá gorí táikke, acá gorí táikke táikke zedin niki tarík foribó, edin gorib manúic íbaré siçí no de, tuáñgor tuáñgor manúic Zamtoli, Sobulla Hára, eilla Kutufalong zai zai dhoóñr dhoóñr maincóre dawot diyé, dengóijja bangóijja sairó dhákottún gorib manúic asé dé, iínoré dawot no der. E musolman bái bondú ókkol, ze honíkka gorib maincóre dawot no dibo, dhoóñr dhoóñr maincóre dawot dibo, hána iínor mazé honódin borkot no óibo. E musolman bái bondú ókkol, onottú zodi tuáñgor bointo mone hoódde óile, Allar mehbub banda bointo mone hoódde óile, endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fuáñti jonnotot zaito mone hoódde óile, añí edde onottún gorib maincóre muhábbot gorá foribó. Goribore muhábbot gorá foribó. Etolla wa ijabatud da'wa, dawot dile kobul goriba. Kobul goron zoriya Allah Robbul Izzote manúic íba hóraf óileyo, íba óito fare onor zoriya banai Allah gom gorí dilo dit fare. E musolman bái boin, bortoman añára nize baze faiyí de ek góror mazé dawot di manúic uggúa añárare. Ózur, hoggúa manúic. Bout kiyé hoódde ítarar mazé ózur tará zana saiyum dile entón giya gorí roi. Añára sair fañs zon dawotot gilam, dawotot zai baade íba nomás duwáttu bicí duré táke. Íbare añárar fúañr mazé búa goráiye. Hána hábe baade añára fañs zone munajat gorí, "Ó Allah, añár bái íbare bollok thiya hóraf hoileyó, añára bái íbare samne dua gorí de, manúic íbare ekká tin silla sair banna háraite mon no goijjó." En hoi zettór mazé musolman bái bondú ókkol dua gorílam, ek háftar bútore manúic íba tin sillar sáñti boni giyé goi. Alhamdulillah. Wa ijabatud da'wa. Ó musolman bái ókkol, Gorib maincé zodi dawot diyé dé óile, zeçé nothai za forer, arekká sóore zaibagói, gorib maincór dil kúci óibolla. E musolman bái, foigambore honó tuáñgor gorib honíkare no basé. Yohúdiye dawot dileyó, musolmane dawot dileyó, foigambor áñçi zaito goi, musolman uggúa báiyor dil loibolla. Etolla musolmanor hók de, uggúa báiye dawot diyé dé óile yían kobul gorá foribó. وتشميت العاطس. Fañs lombor formadde, honó bái, maincé háñccaiyé, maiyafuaye háñccailé háñccuk, uzure háñccaiyé. Uzure hoódde alhamdulillah, háñccani bóli fórictar fokkóttu aiyé dé. Honíkka háñccaiyé, one ki hoibá? Alhamdulillah. Maiyafuattú háñccani aiccé, alhamdulillah hoibá. Yíanottún honókiya fuinná, aññí fuinní dóro, añáttun hoó foribó dé, yarhamukallah. Ki hoó foribó? Yarhamukallah. Eén hoói añáttun juab diya foribó. Amattú háñccaiyé dé manúic íbattún eén hoó foribó, yahdikumullah. Juab. Honó maincé zodi ek báiye arek báire endilla e hókore adai goijjé dé óile manúic íba háñthi mumin bonibó. Háñthi zodi musolman boinné dé óile manúic íbattún jonnotot zaite asan ói zaibó. Alhamdulillah. Manúic ókkole ek báiye zodi arek báire hókore adai goijjé dé óile musolman bái bondú ókkol keén fozilotor amol soóya. Hozorot Allama Dawud rahmatullah alaihi, zibá Abu Dawud Corif leikké. Ebar suwale Hammad ekkán hotá ainné dé, ek kitabor mazé ek din bóle Abu Dawud rahmatullah alaihi doriyar ba hañsa hañsa berar. Hoçé berar dé? Doriyar hañsa hañsa. Berar dé somot doriyar mazé buçola, noola, mas no mare. Ere ekkán bóle gura icce ekkán noolaye, noor mazé bóle noo bái bái mas sár dé somot. Aiccé, aiccé erar, íbaye bóle alhamdulillah en hoiyé. Abu Dawud rahmatullah alaihi fuinné dé, yarhamukallah. E hoilé to hoó dé, aññí íba fanir uzor uzor íba no fúnibo. Aññí hoóidde íbar lakkán duwa óibo, hoódde añár lakkán duwa óibo. En hoói duwa thiañ di ekkán noo bara gorí, arekkán íba noo bara gorí. Ze báiye háñccaiyé noo yíanor mazé engorí matá lagai di, yarhamukallah, en hoói agiyé. Aññí zettót mazé giyé goi musolman bái bondú ókkol, kissú din fore bóle Abu Dawud rahmatullah alaihi duniyaittú intekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Honíkka tái faribó né duniyait? Zettót mazé Abu Dawud rahmatullah duniyaittú giyé goi, íbar uggúa hamsaya, hamnoci, dustor forakir mazé hañdi hañdi bisánar mazé gúm giyé dé eçé. Abu Dawud rahmatullah alaihi cópnot dekédde, ó Abu Dawud, Allah Robbul Izzote tuáñre saádde cópnot dekédde, Allah bóle manúic íbare jonnotor mazé Abu Dawud rahmatullah alaihi jonnotor fúlor falangor mazé bisán diyóre jonnotor hádem ókkole hédmot gorédde dekár. Alhamdulillah. E nizor fúañijje fusár gorédde, ó dustó, Allah pake tuáñre hon amolor zoriya e jonnotor ala mokam yían dan goijjé? Abu Dawud leikké dé tolla né, náki fuaindóre fonná fora diyanor zoriya, náki tahajjudor zoriya, náki ecrakor zoriya, náki fañs okto nomazor zoriya, hon amolor zoriya Allah pake tuáñre kuthá yían dan goijjé? Hozorot Abu Dawud rahmatullah formadde, ó dustó, sádainna ekkán amol. Allar foigambor formadde, يا معاذ أخلص دينك يكفيك العمل القليل. Ó Muaz, dormor ham beci gorá no foribó, olfo goríba, ehlas fagile nejator zoriya bonibo. Alhamdulillah. Hóde aññí ek motta doriya doriya sor soror mazé fakkair. Ó dustó, fúnilo. Fakkaidde somot mazé uggúa noor mazé uggúa musolman báiye háñccaiyé. Íbaye alhamdulillah hoiyé. Kintu añáttu hámaka juab diya forer, añár uore hók ói giyé goi. Aññí juab dile manúic íba no fúnibo. No fúnibo de yíanolla bóli fúnibolla dui thiañ di nookkán bára gorí dhairek íbar noor loi lagai di, "Yarhamukallah," en hoilam. Musolmanor hók yián zettór mazé adai goijjí, yiánor zoriya banai Allah pake añáre kuthá yián dan goijjé. Alhamdulillah. E musolman bái boin, aziya rasta rasta duane duane honó uggwá báiye zodi háñccaile, honó kissú de zuab dibo, manúic ibáre aró bura bála hotá hoó. Yián tui ki háñccai diba? En hoó aró. Zok de zuab dibo, Allar tarif goribo, aró botbora. Musolman bái bondú ól, añí e donottú zodi Allar mahábub bonta, bointo mone hoódde óile, Allar dustó bointo mone hoódde óile, Allar hókum Rosulor torika mutabek sola foribo. Allar dustólla ki soya? ألا إن أولياء الله. Zettór mazé añí e done musolmanor hókore adai gorí fariyum, musolman bái bondú ól, añí e done Allar wolir bútore cúmar óiyum. Alhamdulillah. Woli, woli haré hoó sola? Allar woli zettór mazé boniyum, Allah formade, ألا إن أولياء الله. Húciyar, fúnilo kúcir hotá, hotá yiánor mazé cóndo nái. Allar woli zedún asé ítarattún لا خوف, kessúre dóra no foribó duniyait solibar cómot, ولا هم يحزنون. Honikar honó cizor zoriya perecan ówa no foribó, honikare dóro no foribó, zodi Allar woli bonile. Allar woli bonile kiyóre dóra no foribó? Kiccúre dóra no foribó. Allar woli bonodde óile, Allar woli haré hoó? Musolman bái bondú ól, الذين يؤمنون, ó musolman bái bondú ól, añí e donottú zodi Allar woli bointo mone hoódde óile, Allar woli iman aní Allar bóigan kolbor mazé raká foribó. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ze manúic iman aní baade Allar dhorgán rakíbo kolbor mazé, ar nizor kolbor mazé Allaré boithók dibo, manúic íba Allar woli bonibo. Allar dhor zodi táke de óile, musolman bái bondú ól, manúic íbare honókiya nuksan gorí no faribó. Allah nize hoódde, honókiya íta íba manúic íbare nuksani gorí no faribó, honókiyare dhora no foribó. Allar woli haré hoó, gunáttu tokowa haré hoó, ze manúic gunáttu basibo, manúic íbare Allar woli hoó zaibo. Ek bole tokowa sóiya. Uggwá foróinna fua mosjidor mazé fonná telawot gorér, Kuran fonná forer, fonná sar, emtihanor elan zettór mazé óiye, raite raitbór fonná sar, ekkán zagat raitor nici foijjonto óiye bóle, saádde uggwá maiyafua fúñt gorí eçé góille goi mosjidor bútore. Góille de maiyafua íba kaár rongor motor cúndor, kaár rongor bolor motor cúndor dháke. Cóitanne hoódde uçá kitabor ikká saári edde niki? Ki mal uggwá cúndor dekón na. Cóitanne dile dile zanai dedde, toratori foróinna fua íba zai, maiyafua íba pak daman maiyafua. Íba hoódde, "Ó Allah, mosjidor kunor mazé fonná foredde fua íba to juwan. Robbul Alamin añár matár sul óite théngor nok foijjonto aijjó balek óiloti honó furuce no deké, honó hoiccá fua íbaye añár dháke aiyóre honó añár izzot loi kélaibo né?" Eén hoi maiyafua íba dhorar. Cóitanne to beci wasuwasa gorér, fua íba toratori ek gaar mazé hombol dile íba bóle, maiyafuare no deké fán, maiyafuare zafai diya. Tou cóitane gutá der, "E, uçá kitab sai sai tábi né, no dekón né?" Eén hoilé mottor íte agor zomanar mazé fonná foitto de mombatti di, serak di. Ín yián kaár rongor bol de lage. Mombatti bóle aste gorí theppere gorí bóle engori gaar mazé uggwá félaiya. Nizor nofsore hoódde bóle, "Ó nofs, maiyafua íbar loi zodi añí ehón zena goillé farir, zodi zena gorí de óile bodda gunágar boniyum, jonnotor mazé zai no faijjum, hámaka azafor mustahek boniyum. Ó nofs, tui zodi mombatti óran yiánore sói faro de óile, hámaka jahannamot zaibolla redi ó, maiyafua íbar loi añí burai goríyum." Engori dile mottor bóle súmut gorí uçé, nofs norom ói zagói. Eén goitté goitté Muazzin sáfe azan dibolla mosjidor kebar kúlto aiyér, dhak marer. Toratori maiyafuare hoódde, maiyafua, one toratori zon goi, tuñí aile honó hórabi nogoillé yó, muazzin sáfe zodi deké dóile, añára burai goijjí nogoillé yó, burai goijjí fán gorí, decór mazé elan gorí diba. One ekká toratori zon. Maiyafuaye hoódde, ói morotfua, tui hoódde át yián guñça zali félaidde kiyólla goijjódde hoó? Yián hoilé zaiyum de, noóile nozaiyum aññí. Mone hoilé añára giya zeén hoóbo hoógoi. Eén hoiyére ar maiyafuare hoódde, ó boin, iín kiyólla goijjí de hoi faro né? Toré eçé neçai aijjí de wái, yá hombol de fadi diya, cóitanne hoódde, ó foróinna fua, tui nodekós né, eén cúndoijja uggúa maiyafua, íbar loi burai gorgóic na? Eén hoilé mottor mombatti órai órai añár gaar mazé félai de. Nofsóre hoóide, iín zodi sóijjo gorí faille, tui jahannamor oin sóijjo gorí faribi. Eén hoói hoói fura raite raitbór gaare zali félai de. Thík asé, eén hoói bóle górot giyé goi maiyafua. Maiyafua górot zonor baade musolman bái bondú ól, góror mazé zai hoódde, abbazan, aññí eén uggúa fuare biya goríyum, zibáye zibonor mazé alga maiyafuaindór ikká sók tuli nosá, eén uggúa morotfua biya goijjóm. Baf mai, boro górot bóle eén tuáñgor. E fua fonná foredde ebbe gorib manúic, gorib manúicor fua. Mombatti di fonná fora foredde. Hoóde, "Ozi, endilla uggúa fua hoçé faiyóm? Eçé tilla manúic nodekír." Huzur, baforé hoódde, "Abbazan, endilla uggúa fua zodi aññí dahái didde óile, íbar loi hámaka añáre biya diya foribó." Hoóde, "Hoçé zaitam?" Hoóde, "Folana modorasát zo, eçé uggúa fua bana mombatti loi fonná forer, fara cura kurta, fua íbare aññí biya goríyum, mone hoilé góttu thiañ bái diya foilló. Aññí zodi fua íbare biya gorí didde óile Allar woli boniyum. Allar woli zodi duniyair mazé Allar woli bonidde óile honikare boi gorá noforibó." E musolman bái bondú ól, aññí e donottú zodi Allar woli boni duniyaittú zaito mone hoódde óile, Allar woli boni duniyaittú ze honikka zaibo, manúic íba obadi jahannamor onottú basi jonnoti wala bonibo. Allar poigambor formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يقول: من عادى لي وليا. Allah nize baade hádise kudsit formadde, ze honikka añár wolir loiyóre ducmoni goríbo, woli hare hoó, ze manúic iman aní baade Allare dhorai dhorai nomaz foribó, córiyotor forda mutabek solibó, manúic ún añár woli bonibó, dusto bonibó. Ze honikka añár bondúr loi ducmoni goríbo, Allah formadde, فقد آذنته بحرب من الله. Manúic íbare toiyar óito hoó, aññí Allar loi mukabala goríbolla. E musolman bái bondú, Allar woli saito mone hoódde óile, mosjidor imam sáb tarare Allar woli saiba, modorasar ulama ekram ókkol Allar woli hoó zaibo. Kiyólla hoi faro né, dine raite hádis forat, Kuranor tofsir forat, endilla imam sáb tara fañs okto nomaz forer, nomaz forar, nizor gura gura fuaindóre alif boite loi sura Nas foijjonto forar, iín óilde Allar woli. Ze honikka endilla Allar wolir loi ducmoni goríbo, Allah ejazot diyé de, tuáñra aññí Allar loi mukabala gorí faribá. Honikka Allar loi mukabala gorí faribó né? En takotwar manúic asé né eçé duniyait? E musolman bái bondú, etollá Allah formadde, jonnotot zodi musolman hísabe aito mone hoódde óile, Allar ain bukor mazé zedin Allah pake goitto hoin gorá foribó, no goitto hoin no gorá foribó. En gorí soillé dile manúic íba Allar woli bonibó. Kiyá? Woli boni kiyá za forer? Hámaka duniyaittú añára no mori honó tái faijjóm né? Beggúnottú mora foribó. Allah Kuranor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Zedún foran ola sis asé, insán óite loi, jinnat óite loi, beggúnottún mootor fiyala fiya foribó. ثم إلينا ترجعون. Mori baade Allah pake koboror mazé rakí no dibo. Allar muúntun aññí edde onoré házir goríbo. Allar muúntu amattú házir ówa foribó. E musolman bái bondú, Allar muúntu házir óito mone hoódde óile ki musolman boni házir ówa foribó, náki duplicate musolman boni házir ówa foribó? Musolman boni házir ówa foribó aññí edde onottún. Musolman boni zodi házir óito mone hoódde óile aññí edde onottún ek báiye arek báire muhábbot gorá foribó. Ek báiye arek báiye muhábbot zodi foida goitto mone hoódde óile afosor mazé salam gorá foribó. Salam kalam tákile kouminottún muhábbot tákibo. Mesal, focímor decór mazé ziín niki Allah no manoiya, ziín niki musolmanor loi ducmoni goróiya hár thaimot, ítara ek bái arek bái lot faile ítara salam dibo, adda hé salam dibo. Añára ziín niki Rohingya manúic ól así, Rohingya koum ól así, añára ninnam ek báiye arek báiyor fisá forát así. Ze koume niki ek báiye arek báiyor fisá foribo, koumin honódin kamiyab no óibo. E musolman bái boin, zetodin foijjonto nizor halotoré no bodolo, etodin foijjonto Allah pake aññí edde onor halotoré no bodolibo. Allah formadde, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah bóle, ó koumor halotoré oton foijjonto no bodolibo, zeton koume nizor halot no bodole. E musolman bái bondú ól, aññí edde onor maiyafuaindóre zettót mane beporda salaiyum, ó bazi ól, ek báiye arek báiye loi endilla hásoda hásodi goríyum, koumin honódin kamiyab no óibo. Musolman bái bondú ól, házar bosór zodi aññí edde one kucíc goilleyó, bibinno zagar mazé bisar tulileyó, honódin gom faisala no neilibo, hóraf baade. Kiyólla hoóre noóile Kuran misá ówa foribo. Allah formadde, tuáñrar halot bodolite age tuáñrar halot bodola foribo, gan sári diya foribo. Endilla musolman bái bondú ól, beporda sári diya foribo. Ek báiye arek báittún ducmoni no gorá foribo. Iín zodi sári di, ek báiye arek báire zodi muhábbot goijjé dé óile, bukot bazai loi dé óile, Allah Robbul Izzote endilla kouminoré Allah pake kamiyab goríbo. Endilla Allah Robbul Izzote taráre kamiyab goríbo dé. Kiyá? Aññí edde onottú zodi musolman boni Allar muúntu házir óito mone hoódde óile, aññí edde onottún musolman hísafe duniyair mazé sola foribo. Kiyá? Aññí edde onottún hámaka moutor fiyala fiya foribo. Ó musolman maa boinain ól, aijja aññí edde onor zodi córiyotor belain solidde óile, háidde ailla kiyamotor maçor mazé uggúa háiwanat, sair thénga januaror dam tákibo, aññí edde onor honó dam no táibo. Musolmani nammal di manúic íbar bútore honó ekkán musolmanor hákikot no táke dé óile íbar honó dam no táibo. Maiyafuaindór héstan óilde góror bútore. Honó maiyafua zodi góttu baáire zodi marketing goródde óile, rasta rasta beradde óile, dhaktahánar mazé zadde óile, maiyafuain un, maiyafuain beporda solodde óile, endilla maiyafua unottún jahannamot za foribo. E musolman maiyafua, tuáñre kiyé báiye sakori goráiye, tuáñre kiyé báiye dhaktahánar mazé endilla fottí din zaiye, zamar hotá no mani, bazaror mazé marketing goráiye kiyé báiye, ze honó maiyafuaye Allar Kuran beruddé solibo, maiyafuain unottún jahannamot za foribo. Touba sára mara gile. E musolman maiyafua, one zodi duniyaittú mara gile uddani, onore fañssán hók diya forer, morotfuain mara gile tinnán hók diya forer. Er usur sendal, rambas gundi, ceruwa longi, matár thufi, hátor gori, beggín kúliyore, aññí edde onore tinnán sáda hók dibo. Donor moksód ki sáda hók donor? Lal hók dilé faittó, hala hók dilé faittó, oloidda hók dilé faittó, sádaka diya forer. E musolman maiyafua morotfua, kitabor mazé lekédde sáda hók kiyólla diyé dé hoi faro né? Allar poigambore formadde, ze honikka háles mumin boni sáda hókor moto koboror mazé aibo, manúic íbar izzot baribo koboror mazé. Ze honikka sáda hókor moto boniyore no aibo, tou zodi sáda hók beraicce dé óile, manúic íbare koboror mazé obaf azab goríbo. Musolman bái bondú ól, Allah formadde, añí e dónottún sáda horor moto guná sára gorí mumin boni duniyaittú za foribó. Toi koboror mazé cánti faiyum. Zodi endilla musolman boni duniyaittú no zat dóile, koboror mazé añí e dónore hámaka azab goríbo. Allah zodi rahám gorédde óile toi azab no goille no goríbo. Añí e dóne zodi honó ekkán zagar mazé beraitó giyí, átor mazé eske sósa hál loi zodi giyí dóile biyarot zai, dustorot zai, honó zagat zai dóro, átor mazé sósa hál loi, afel, angur, biskut tiskut loi, 400-500 tiya sósa hál loi gile, honó kiyór mazé beraitó gile hámaka meheman hísafe manúic íbare izzot goríbo. Faramor kura no, deci kura zaibo, ín no faile hom az hom Pakistani kura zoraibo, izzot goríbolla. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, añí e dóno zodi duniyar uottún Allar hókum rosulor torika mutabek soli dóile, añí e dónore koboror mazé yó, koborot dibar sáte sáte jonnotor meheman ókkole koboror mazé meheman nowazi goríbo. Alhamdulillah. Kullu nafsin zaiqatul maut. Beggúnottún moutor fiyala fiya foribó. Dilla Muhammod Solim báir abbajan duniyaittú giyé goi. Añárar dhikki íba yó de bollokor mazé accíl, mahallar mazé accíl, ze honó zagat tákibo tákon, mosjidor mazé nomaz forito, fuañijja fuaindor fúañti golfona gorito, bazaror mazé zaito, aijja endilla maincóttun duniyaittú zagói foijjé. E musolman bái bondú ól, añí e dónottú yó duniyaittú zagói foribó. E hotágan monot táke dóile, añí e dónottún koboror mazé cánti faito mone hoó dóile, Allar hókum rosulor torika mutabek sola foribó. Hás gorí fi zomanar mazé ó bazi ól, Allah asé de yíanor de bout maincóttu monot nái. Mora foribó de hotáganor de zana nái. Zana zodi tákito, yían mazé uggúa koborostan asé de yá, koboror gujjar mazé, thiañrar mazé hélan di di, musolmanor fuaye filing sar, musolmanor fuaye oboido hás sar, musolmanor fuaye gan fúner, koboror thiañrar mazé hélan di di, bout musolmanor fuaye oboido gan fúnodde asé. Añí e dónor fuaindóttu zodi Allar dhor tákito, koborot boi tákito, koborostanot boi boiyóre, añí e dónor fuainde honódin Allah naras óde ham gorí no faittám. E musolmanor juwan, tuñí koborostanor dháke boi boi sokka kelodde musolman báiyain ól. Édde aile kiyamotor maçor mazé zaga yíanor dani goba dibo. Beggíne goba dibo, honnor mazé ki ki goijjós, ín beggíne goba dibo. Hoó no, misá hotá hoiyúm de, ahérator mazé zai. Allah formadde, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Eçé na, duniyar mazé misá hotá hoite gura di félaiye. Ahérator mazé zettór mazé añí e dónore tíya goráibo, gunágar maincóre bóle zubanor mazé kudurotir pelastar mari dibo. Ektór mazé háte ki ki guná goijjó, ín beggín háte goba dibo. Thénge keéng keéng gorí giyó, ín thénge goba dibo. Háribolla cúzuk no faiba. Kullu nafsin zaiqatul maut, thumma ilayna turja'un. Beggúnottú Allah formadde, añár hañsé aá foribó. E musolmanor juwan ól, onottú zodi moutor héyal táke dóile, musolman bái bondú ól, hámaká to mora foribó. Allah naras óde ham no gora foribó. Kemor mazé 14 lak manúic óiye hoór, 14 lak óde óde mobail óibo, aró beci óibo holla. Beci óit fare no, ek góror mazé tinnúa sairgúa den táibo. Tinnúa sairgúa thas mobail tákile hom fokkó dinor mazé ebba hom goilleyó 100 guná goríbo maincé. 100 guná zodi ekzonor gaa foredde óile 14 lakor gaa hodin foribó? Edin guná óile endilla koumore Allah pake rahám goríbo né? Endilla koumore kamiyab goríbo né? Goríbo né? Dehili cóoror mazé bóle maincé endilla yá, alem ókkolor hotá no manite, no manite, no manite ekebare zot tuli félaiye Allah pak. Ó mare, foitto mosóide mosóide elan gorédde, e oboido haz goróiya fuain ól, ín bad do, Zor bon ói giyé goi, dán mori zargói, gula zori zargói, uñth wagaira faní hái no fari mori zargói. Tuáñra guná sári di Allar hañsé touba goró goi. Moidanor mazé manúic beggún neeli giyé goi. Juanor bote juan, alemor bote alem, gurar bote gura, beggún fath óiyore, cúddo óiyore, beinna 8ta baze óite loi bóle asor céc foijjonto Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, touba gorí de, añárar toubare kobul gor, ekká zor nazel gor," en hoi hoi Allar hañsé touba gorér. Ekka ekka miyól accíl de bóli sáf gorí sáf ói giyé dua gorér. Ó Allah, ya kene miyól accíl de, ito besáf ói giyé, ete asman dahá za. Kintu touba gorédde thík asé, bura buri alem ulamaye ekhlase touba gorér. Kintu fisóne hodún juan ól asé de, úne hoddé intú neelile mottor, ódode neçor mazé zai mobail saiyum goi. Kessú dilen dile giyé goi. Allah bóle asor foijjonto. Asor céc ói giyé ar uggúa bóle gurar suar bóle duwá manúic aiyér. Eçe uggúa maiyafua ar uggúa morotfua. Moidan yíanor mazé lami mottor. Uitará dua gorédde dekí ar uwá hoda ekká munajat gorí ana. Munajat gorédde eçe maiyafua búa gorai diba bóle íbar ma solat gurar gari solat dibar ma. Ganzá hóror kuna dóri bóle, "Ó Allah, e decór manúic bóle háiloi no farer. Ó Allah, edún maincé 9ta baze óite asor foijjonto dua gorér, tui zor nazel no gorós. Robbal alamin, ibá añár ma, añár ma ibá balek óile tui honó alga furuce añár mar cehera no deké, alga furuc loi hotá no hoó. Añár mar fordawala ganzá dóri dua gorí de, Robbal alamin, dec yíanor mazé ekká zor nazel gor." En hoi mar ganzár nam dóri zettór mazé dua goijjé, sekendor bútore bóle Allah miyól ani di jum jum zor diya dóijje. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, guná zettór mazé beci óibo, Allah zor tuli félaibo, borkot tuli félaibo. E musolman bái bondú ól, keéngorí borkot zargói só musolman báiyain ól. Boro boro maincóttu dhoóñr dhoóñr biyaram ói zargói. Kompiutar eksere dile yó biyaram dóri no farer. Kiyólla hoi faro né? Aññí edde one guná gorór zoriya Allar nekkar nekkar banda asé de, ínottú edde boro boro biyaram ói zargói. Dhaktarhánar mazé zaicó, 100 manúic zodi ekkán dhaktarhánar mazé botti ódde óile, 80 zon Ruáingga musolman. Kiyá? Foittó góre góre, foittó duare duare, gan bazanar filing óite loi bibinno oboido ham soler, yíanor zoriya Allar bondare bibinno dóronor biyaram mazé mubtala goijjé. Etolla Allah formadde beggúnottú mara foribo, morile koboror mazé rakí no dibo. Allah formadde añár muúntu házir ówa foribo. Házir zodi ódde óile musolman óiyore házir ówa foribo. Zendilla óur barir mazé sahár logile Allar bondar zamair dam bari zagói. Allar bondar zettór mazé iman amol duniyaittú zaibo, Allar bondar íbar dam bari zaibo. Allar poigambor formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ó musolman maiyafua morotfua, Allar poigambor formadde, ó añár ummotor maiyafua morotfua, tuáñra moutor yadgari beci goró, moutor yadgari ze honikka beci goriba, e moutor yadgari goródde manúic ónor kúcire bóle moutor dhore hái felaibo. Kúci no laibo duniyair mazé. Allah, añár bafe gelgói, añár dadaye gelgói, añáttu yó mora foribo. E hotán ze honikka zofibo, manúic íbattún duniyair kúci no laibo. Duniyair mazé kúci goittó no faibo. Aziya musolman bái bondú ól, aziya doriyar mazé báci faribá, musolman engorí báci de, honokiyattún hóbor nái. Musolman bái bondú ól, añárar dec hoçé, aziya faáror mazé terfalor bacár tole táki táki Allar naformani gorí de bondú ól, honodin kamiyab no óiyo. Aziya Mongdu óite loi Antala Bottala foijjonto uggúa musolman Allah dhakibálla Arkanor zominor mazé nái. E musolman bái bondú ól, Ze honikka musolman hísabe no solibo, Allah bóle manúic únore honódin zagar malik no banaibo. Allah formadde, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Allah formadde, añáttu mone hoódde komzurore zominor girós banaibálla, kintu añár komzur bondaye zeén komzur banailam, komzur banai de thík asé, aññí zettór mazé zominor malik banai sair, tará zominor malik bonibálla cesta no gorér. Ére zomin haré dibo? Musolmanore zeén gorí solto óiye, ébabe no solér. Ek musolman báiye areggúa musolman báiyore kotol goitté no dhorar. Ek musolman báiye areggúa musolman báiyore ziyól hánar mazé dhúkai dite no dhorar. Thiañ bái di 2 bosór suri aiyédde uggúa manúic, ar 1 lak thiañ bái di aró 5 bosór mar ziyól hánar mazé fosai félaiyum. Aññí óilam de bagor fua bag. Eén hoói bout maincé, bout musolman báiyore ziyól hánar mazé fosai féler. Endilla ze honó koumor bútore hásode hásodir biyaram solibo, koum ínore Allah pake honódin kamiyab no goríbo. Añárar ei Bangladecór mazé hoó híjorot gorá hoijjé soó sai. Híjorot gorónor moksód dec lon. Híjorot 1000 gorí faribá. Zodi kolob fit no óile ar ekzonor ducmoni goríbolla, ar ekzonor hoçaibálla, ar ekzonor maribálla, en niyot táke de óile decór zok de dec lot faiba, decór uggúa angasór gujja lot no faiba, decór hañsa lot no faiba. Musolman bái boin, Poigambor sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina híjorot gorí zai baade 2 bosór foijjonto Ansar báiyain, Muhajir báiyain bondú banai di. Eén tará soilte, soilte, soilte zettór mazé gehéri muhábbot ói giyé goi. 2 bosór foijjonto Rosule kolimar mehénnot goijjé Modina zai baade. Beggúnottú zettór mazé ek báiye arek báiyolla házot nai, házotor biyaram giyé goi. Muhábbot agiyé goi ek báiye arek báiyolla. Etór mazé 2 híjirir mazé zai Allar poigambore 313 manúic loi jongo Bodoror mazé giyé. Allar poigambor hoódde, "Ya Allah, hodún bura manúic, gura fuain, 313 zon loi mukabela goittó aiccí de, zedin modot lagin beggín tottú gora foribo." Allar háwala gorí diyé mottor Allah Robbul Izzote jongo Bodoror mazé kamiyab goijjé, alhamdulillah. Onora te beggúne zano. E musolman báiyain, e donore zodi Allah pake kamiyab goríbo de, hoóñtte hoi faro né? Gorib, tuangor, mastor, moloi, beggún zodi ettefak, ettehad óidde óile, toi Allah pake aññí e donore kamiyab goríbo, duniyait goríbo, ahérator mazé goríbo. Musolman bái bondú ól, aññí e donottún duniyait solite honó thensen gora no foribo. Zodi endilla hásode hásodi ek bái arek bái diyé no faredde óile, honódin manúic ún kamiyab óito no. Noóile Allar Kuran, Rosulor hádis misá ówa foribo. Etolla musolman bái bondúra, motor hámaka fiyala fiya foribo. Aññí e donottú zodi jonnot faito mone hoódde óile, musolman boni za foribo. Baf mara giyé, maa mara giyé, keén goríbo fuain dela? Gan saibo de né? Feeling saibo de né? Ziyántu baf mori giyói, yían dúwai yó, baf yían mazé neçite yó, yían mazé utton cítane mori giyói de bisana ibát boiba de nizor fuaye engori engori mobile sibi sibi gan sar, oboido hassar. Ó bái, e hotán moron no gorón né? Tuáñr baf none bisana ibáttun sáda hoór bera giyói de. Tuáñttú zodi e hotán monot tákito, tuñí tuáñr bafor bisanar mazé gan fúni no faittá. Bout ki hom mori giyé de, bura mori giyé de, gom óiye. Ó mare, bisanar mazé fecáb goittó de, baár zaite ki bacólla kita kita. En hoi bout fuainde cúkuriya gore baf mori giyé de. Musolman bái bondú ól, ze honíkkar góror mazé baf tákibo, maa tákibo, buzíba de diyán jonnot asé de. Subhánallah. Maa asé dóro, mesal Muhammod Solim bái ettú maa asé, buzíba de jonnot ekkán asé. Honíkka maa bafor hédmot goródde óile, Allar poigambore formadde, jonnotot zaite manúic íbattún honó baza no táibo, baf mar hédmot gorí, Allar hotá mani duniyattú zadde óile, fua íba Allah Robbul Izzote endilla maincóre jonnotor mazé dahél goríbo. Mamma aññí dua goijjí de Hozorot Musa alaihissalamor zomanat, Allah, añár fuaware añáre bicí kodor goijjé, Musare ekká dustó banas. Jonnot ke dustó banabi. Eén hoói dua goijjé, Allah pake dua yían kobul goijjé. Alhamdulillah. Onoráttu beggún zana asé. Kuhe Touror faáror mazé Musa aláihissalam fusár goijjé, Allah, añár uggúa dustó dahái di duniyait, añár koumor bútore. Añár fúañti jonnotor mazé inú thaim tákibo de íba. Hoóde fólana bazarot zaiyóre zibá gustó beser, íba tor dustó. Giyé, sai saádde hoilla hodin loi, kisor mazé bori górot giyé. Íinoré nize búni, maaré lamai, cúndor gorí hábaiye. Hábai baade, maaré ticú loile cúndor gorí fusí, ticú kór mazé neçaijjé. Maye dua goré, Allah, añár fuabáre jonnotor mazé Musar dustó banas. Lamba hotáre dui orot buzái di di. Dua goijjé mottor Allah Rabbul Izzote Musar jonnotor mazé Musa alaihissalam dustó banai diye, alhamdulillah. Baf ma mori gilé ki ar tuáñra ki goríba de? Ma baf mori gilé fottí cúkkurbar zaiba baf mar koborot. Zaiba de asé, one dua goríba de Allah. Dua surote nuaiyé 11 bar Kul Hu Allah Córif foriba. Hobar? 11 bar Kul Hu Allah. Alhamdu Córif ekbar, istigfar, durud Córif foriba tinbar. Iín zodi honókiya honó fuainde nizor baf mallai, nizor dada dadillai foribo, kitabor mazé asé de, zallai zallai fori diye, tattar guná maf gorí di, Allah pake jonnotore, Allah pake koborore jonnotor bagan banai dibo. Alhamdulillah. Solim bái tará hodún maincóre hána hábai. Edún maincór ontoror mazé kúci, kúci, kúci aiccé, hána háiye de. Ei zar zar dilottú ontorottú dua ibá inore zoriya banai, Allah pak óle nizor baf ma zodi koboror mazé ocántit tákile, Allah pake cánti enayet goribo, alhamdulillah. Allahu tabaraka wa taala añára musolman bái zedún así, zar zar baf ma koborot giyé goi ba háyat asé, háyat asé, asé de ítarare kodor goriba báiyain. Baf mare kodor goró, duniyair mazé tuñí kamiyab óiba, ahérator mazé kamiyab óiba. Allah añára onora beggúnore hás gorí, za hotá hoilam, hoiya fúniya, beggúnore amol gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Añára tiyok, honikar gólor mazé gólite eddur salam talam no gorí, no gorí. Aijja óite nizor górot ók, honikar górot ók, salam di gorí.